Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Indah Arum. Nah, kita balik lagi. Udah lama banget aku nggak review sesuatu buat kalian. Di sini aku mau review soal pernafasan. Kalau kalian punya batuk yang nggak kunjung sembuh, terus kalian ngeluh kayak punya sesak nafas, ini informasi buat kalian, jangan di skip. Nah, produk yang mau aku rekomendasikan sama kalian itu adalah ini guys, Etasaha. Ini tuh produk udah wirawiri banget di mana-mana, viral banget, bagus buat mengatasi soal pernafasan. Apalagi kalau kalian punya batuk yang nggak kunjung sembuh, cobain deh. Kita bahas dulu dari segi packaging. Packagingnya tuh segini. Ini 200 gram, harganya juga murce banget. Terus ini udah dijual di e-commerce atau di toko offline-nya juga ada. Kalau kalian penasaran banget sama produk ini, nanti bakal aku cantumin untuk link pembelian dan nomor yang bisa kalian hubungin. Packagingnya nih travel size, bisa kalian bawa kemana-mana. Terus dia juga udah ada ekstrak jahe, udah ada ekstrak cakar ayam, daun sanggugu, sama ada ekstrak kayu manis. Rasanya tuh mantep banget. Biasanya susu-susu di luaran sana tuh kayak ada bau amis-amisnya gitu, tapi ini enggak sama sekali guys. Terus ini yang aku suka, dia juga udah BPOM. Tuh keterangannya di sini ya, udah BPOM, udah ada tanggal kadaluarsanya juga. Ini cara minumnya juga gampang banget, tinggal kalian seduh. Kalau misalnya pengen seger bisa ditambahin sama es batu. Kenapa aku bisa menemukan produk ini? Kemarin tuh aku sempet batuk sekitar 3 mingguan gak kunjung sembuh. Terus aku cari-cari scroll di Instagram, di TikTok gimana caranya buat sembuh. Akhirnya aku nemuin Etasaha ini. Nah, kurang lebih selama minum 1 mingguan itu udah bikin tenggorokan aku jauh lebih baik lagi, dan pernafasan juga jadi lebih enteng guys. Kenapa aku langsung tertarik banget sama produk ini? Selain produk ini tuh udah terbukti khasiatnya tuh ampuh, dia ini kandungan susu etawanya tuh lebih tinggi dari susu-susu yang lain. Bisa dikonsumsi untuk anak-anak, dewasa maupun lansia. Cara minumnya nanti bakal aku taruh di sini. Cara minumnya tuh gampang banget, kalian tinggal seduh dengan air panas, atau misalnya kalian pengen seger bisa kalian tambahin air dingin. Konsumsinya juga gampang banget, tinggal kalian tuang 2-3 sendok, terus kalian seduh, kalian aduk-aduk dan minum aja. Ini aku udah ada 1 cangkir susu Etasaha Etawa. Ini susunya bener-bener kental banget, kalian bisa minum kapanpun dimanapun. Biasanya aku konsumsinya 2-3 kali sehari. Rasanya tuh manis, kayak susu pada umumnya, terus nggak amis sama sekali. Dia malah menurut aku karena ada kandungan kayu manis, rada sedikit kerasa banget kayu manisnya. Selain itu, karena ini susu, ini juga bagus banget buat tulang loh guys. Manfaatnya tuh banyak banget, aku jabarin satu-satu, yaitu bisa meredakan batuk, meredakan flu dan pilek, meredakan asma, membantu masalah bronkitis, mempercepat pemulihan pneumonia, membantu masalah sinusitis, meredakan alergi pernafasan, dan yang terakhir itu membantu permasalahan pernafasan guys. Untuk harga 1 boxnya ini murah banget, hanya dibanderol dengan 90.000 aja kalian udah dapetin susu terenak sih menurut aku. Terus mereka tuh ada paket bundlingnya. 1 boxnya itu bakalan jadi 85.000 kalau kalian beli 2. Terus kalau kalian beli 3, harganya itu jadi 83.000. Biasanya aku langsung beli 2 sekaligus biar dapat potongan. Nah, kalau kalian penasaran, jangan lupa follow Instagramnya dan langsung aja beli sekarang produknya, karena bener-bener bagus banget. Ini review, honest review dari aku sendiri yang udah coba 2 minggu pakai Etasaha. Untuk waktu idealnya aku saranin kalian minumnya 20-30 menit sebelum makan. Itu kalian langsung seduh aja pakai air hangat atau air dingin, terus minum deh. Udah
Segitu aja review dari aku soal Eta Saha yang membantu meredakan batuk dan pernafasan. Kalian bisa langsung kunjungin kontak person yang bakalan aku cantumin di sini. Jangan lupa buat beli dan cobain produknya sekarang. Terima kasih sudah menyimak video aku sampai selesai. Jangan lupa buat tungguin video-video selanjutnya, review apa lagi yang bakalan aku share ke kalian. Nanti tungguin ya. Jangan lupa buat subscribe dan like, share video ini ke teman saudara kalian yang butuh banget produk-produk bagus kayak gini ya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.